Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Бӕллиццаты денджызы фыццаг ӕртӕ науы ссардтой сӕ лӕууӕн бынӕттӕ. Президент Бибылты Анатолий суыдзӕн се ххӕстгӕнӕг. Арфӕтӕ ӕмӕ хорз фӕндиӕгтӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн президент раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады органтӕн. Стыр ахуыргонды ном арынӕн фӕндзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд химийы зонӕдты кандидат Гӕбӕраты Юлийы кады изӕр. Президент Бибылты Анатолий хайад райста ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн цытджын мадзалы. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн ӕмӕ ма Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕгӕнджытӕн. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, чекисттӕ иудадзыгдӕр стыр профессионализмимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ Советон Цӕдисы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет дӕр йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ кадимӕ ӕххӕст кӕны нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хӕс. Комитет государственной безопасности все сделали для того, чтобы защищать интересы Республики Южная Осетия. Работу, которую вы провели в новейшей истории нашей Родины, это, конечно, впечатляюще. А много терактов было предотвращено. Фактически все теракты, которые были сделаны на территории Республики Южная Осетия, они раскрыты. Те, которые участвовали в этих терактах, водворены в места не столь отдаленные. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт кусджытӕм, цӕмӕй уой цырддзаст, уымӕн ӕмӕ Гуырдзыстонмӕ ис реваншон фӕндтӕ, нӕ уадзы йӕ провокацитӕ. Уымӕй уӕлдай ма президент радта хӕслӕвӕрд, цӕмӕй сӕ хъус дарой нӕ скӕсӕйнаг сыхӕгтӕ цы ӕртхъирӕнтӕ кӕнынц, уыдонмӕ дӕр. Ӕдасдзинады органты кусӕджы боны Бибылты Анатоли радон инӕлар-майоры цин радта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хуыбиаты Владимирӕн. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты къорд кусӕджы ма президент схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цыдӕн майдантӕй. Цалдӕрӕн та ӕдасдзинады органты сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ. Чертхъоты Регина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Республики Южная Осетия. Паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ бакӕсут паддзахадон ӕдасдзинады комитеты архайды тыххӕй ӕрмӕгмӕ. Дарддӕр кӕнӕм нӕ информацион рауагъд. Абон президент Бибылты Анатолий ӕрбацыд нӕ телеуынынадмӕ ӕмӕ хайад райста хӕрзаудӕн акци «Бӕллиццыты фонтаны». Паддзахады сӕргълӕууӕг фарон дӕр сыххӕст кодта сывӕллӕтты бӕллиццытӕ. Ныр та цал нау ӕрцахста, уый фӕдыл у Гӕззаты Элинӕйы репортаж. Ногазон телепроект «Бӕллицты фонтан» ацы аз уагъд цӕуы президент Бибылты Анатолий сӕрмагонд хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Абон президент бабӕрӕг кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ӕмӕ цытджын ӕгъдауӕй байгом кодта «Бӕллицты фонтан». Дыууӕ къуыри дӕргъы скъола-интернат ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ цыдысты ацы фонтанмӕ, дзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл ӕмӕ сӕ иуыл стырдӕр бӕллицтыл. Ӕмӕ ныр сывӕллӕттӕ фонтаны цы наутӕ уагътой, уыдонӕй фыццӕгтӕ ссардтой сӕ лӕууӕн бынӕттӕ. Президент Бибылты Анатолий суыдзӕн фыццаг ӕртӕ бӕллицы ӕххӕстгӕнӕг. Дрейфующий корабль. Ацы аз акцийы фыццаг хатт хайад исынц цыбыркъух бинонтӕ ӕмӕ сахъатджын сывӕллӕттӕ. Фонтаны ныридӕгӕн ауагътой 305 науы. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй ног азы размӕ ацы сывӕллӕтты цӕсгӕмттыл сӕрттивдзӕн амондджын мидбылхудт. Хъыгагӕн, не рвылбонон царды мах арӕх не рхъуыды кӕнӕм, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ мады рӕвдыдӕй цух чи у, ахӕмты. Нӕ фарсмӕ ма ис ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр, кӕцытӕн йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл нӕу. Уыдон се ппӕт дӕр ууӕндынц диссӕгтыл ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Митын Дадайы лӕвӕрттӕм. Гӕззаты Елена, Кокойты Александр, Куыдзеты Азӕмӕт, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Фӕндзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд химийы зонӕдты кандидат Гӕбӕраты Юляйы номыл мысӕн изӕр. Зындгонд химикы сӕйрагдӕр ӕнтыстытӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны территорийыл мысты хосуадзӕн завод байгом кӕныны ныхмӕ иунӕгӕй ӕмӕ ӕргомӕй тох кӕнын ӕмӕ химийы ног баиугӕндты арӕзтад. Изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты Гӕбӕраты Юляимӕ зонгӕ чи уыд, уыдон ӕмӕ дзырдтой сӕ мысинӕгты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты химийы кафедрӕ нырӕй фӕстӕмӕ хӕсдзӕн Гӕбӕраты Юляйы ном. Уый фӕдыл мысӕн изӕры радзырдта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм сылгоймаджы ном хъуамӕ хъуыды кӕной ӕмӕ йӕ зоной фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты зындгонд ахуыргонды хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм, Гӕбӕраты мыггаджы минӕвӕрттӕ, республикӕйы скъолаты ӕмӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ. Мысӕн изӕр байгом кодтой фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон ӕрдзырдтой Гӕбӕраты Юляйы цардвӕндагыл. Химикон зонӕдты кандидат органикон химийы байгом кодта ног баиугӕндтӕ. Докладтӕ сарӕзта бирӕ ӕхсӕнадӕмон фӕзуӕтты дӕр. Ӕвзонг ирон химик Японы доклад куы сарӕзта, уӕд уый фӕдыл йӕ рӕстӕджы фыстой ӕппӕт газеттӕ дӕр. Юлия Габараева родилась 21 июня 1938 года в селе Завда Цхинвальского района в крестьянской семье. Детские годы она провела в родном селе, там же окончила начальную школу. Затем она продолжила учебу в Цхинвальском педтехникуме. После окончания педагогического техникума она поступила на химико-биологический факультет Московского педагогического института имени Ленина и успешно окончила его в 1965 году. Оттуда талантливого юго-осетинского химика направили в Ростов, в аспирантуру, где она защитила кандидатскую на тему исследований в области металлоорганических соединений ацетата, фурфурола и альфа-флан-карбоновых кислот. Гӕбӕраты Юля рухс ном ссардтой иуы ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Химикы иууыл стырдӕр лӕггӕдтӕй сӕ иу уый, ӕмӕ кӕй нӕ бауагъта нӕ территорийы мысты хосуадзӕн завод бакӕнын. Советон рӕстӕджы ацы хъуыддаджы фӕдыл тынг архайдта Гуырдзыстоны къухдариуӕгад. Адӕмӕн та проект хуыдтой куыд стыр пайда афтӕ, зӕгъгӕ, фӕзындзӕн куысты бынӕттӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг пайда уыд ӕрмӕстдӕр нӕ хуссайраг сыхӕгтӕн. Фӕлӕ Юля Александры чызг тынг хорз ӕмбӕрста, нӕ бӕстӕйы экологийӕн уый цас зиӕнттӕ ӕрхастаид, уый. Ӕмӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, фидарӕй хӕст уыд, заводӕн аразӕн кӕй нӕй, уыцы хъуыдыйыл. Ахӕм адӕймӕгтӕ бафӕзминаг сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, банысан кодта аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Уый ӕрдзырдта Юляйы тыххӕй йӕ мысинӕгтыл. Тынг тох кодта, тынг маст кодта ӕмӕ стӕй ӕмӕ сагӕй дӕр бӕрцхӕссӕг нӕ уыди, йӕ бынатӕй дӕр ӕй систой, маст дӕр тынг кодта ӕмӕ стӕй хъуамӕ дам ныффыссон доклад. Мӕнӕ махмӕ фыстам. Мӕн иу чидӕр мӕ цуры афтӕ зӕгъы, машинӕ хъасмихӕттӕй ӕрлӕууы ӕмӕ Юля, шы дам дӕ нӕ уашысы? Сывӕллӕтты хицау дам дӕ ӕмӕ дам иу ран ӕрлӕуу. Мӕн орден дам дын ӕмӕ дам дын бузныг чи зӕгъджи. Мӕ Юляйы ныхӕстӕ абон дӕр. Знам ӕй нӕдӕр бузныгы тыххӕй журын, нӕдӕр дам ӕй ордены тыххӕй журын. Знам ӕй аразыни, цӕмӕй ашы зӕххыл нӕ уӕлмӕрдтӕ нӕ хицау ма баззайой. Цӕмӕй ашы зӕххыл ирон ӕвзаг уа, ирон адӕм ссарой сӕхи зӕххыл. Ӕмӕ дам ӕй рӕстад йӕхӕдӕг рыййафджи. Зындгонд химикы ӕфсымӕр Гӕбӕраты Феликс радзырдта, Юля цы зындзинӕдтӕ бавзӕрста, уыдоныл. Фӕлӕ уыдон нӕ баурӕдтой, нӕ ныууагъта йӕ тох кӕныны сӕр. Юля Александры чызг хорз зыдта, Гуырдзыстоны хицауад ирон адӕмӕн хорзӕй кӕй ницы сараздзӕн. Мысты хосы завод арӕзтады фӕдыл проект сӕхгӕнӕн йӕ бон куы бацис, уӕд Гуырдзыстоны хицауад нал дӕр сразы йӕ территорийыл ӕй саразын. Студентты йӕхимӕ ӕркодта ӕмӕ сӕ чи кӕны фӕрса, уый дих кодтой. Уыцы участокы сӕ баныхасса, уыцы ран сӕ баныхасса, галырӕтты сӕ ныхӕстой. Цӕмӕй адӕм бамбарой, мӕ фылдӕр масса йӕ поддерживать скӕной. Мӕ бирӕтӕ бамбӕрстой, Тъбет сыдысты, ӕхсӕвиуӕр сыдысты, бон нӕ сӕвы, идӕм исчи сӕ боны мукченис, куы сӕ баба. Лӕгтӕ сыдысты, талынджы сыдысты хӕдзармӕ. Мӕ обсуждали, махтӕрдӕм ныхасӕн баныхасыстӕм уыцы ран дӕр, уыцы ран дӕр. Мӕ афтӕ сусӕгӕй архайдтой уыдон, хъӕрӕй лӕвӕндыдысты адӕм. Гӕбӕраты Юлия рауагъта ахуыргӕнӕн пособи химийӕ, куыста Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты, хъомыл кодта химикты ног фӕлтӕртӕ. Мадзалы ма радзырдтой Юлияйы фырт Козаты Руины тыххӕй дӕр. Уый хъӕбатырӕй фӕмард Абхазы Гуырдзыстоны ӕфсадимӕ хӕцгӕйӕ. Смерть брата твоего никак не могла не отразиться. Болезнь как раз таки тогда у нее уже была настолько, может быть, уже немножко и запущена. Поэтому рухсӕнаты бод. Ахуыргонды сывӕллӕттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, мадзал чи сорганизаци кодта ӕмӕ сывӕллӕтты чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Тыбылты Эльвира, Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ дуканиты тӕрхджытыл фенӕн уыдзӕн национ стилыл пакеттӕ. Не мбӕстаг Пӕрӕстаты Инал йӕ мадимӕ сфӕнд кодтой ахӕм пакеттӕ уадзын. Иналмӕ ахӕм хъуыды фӕзынд фарон. Уӕдӕй фӕндыд Хуссар Ирыстонӕй ахӕм лӕвар арвитын ӕмӕ йыл ӕддейӕ бӕрӕг куыд уыдаид, нӕ республикӕ кӕй у, уый. Фӕлӕ йӕ бон ахӕм пакет ссарын не ссис ӕмӕ сфӕнд кодта ирон пакеттӕ уадзын. Пакет, я который нашел, связанный с Осетией, это просто было на нем написано «Осетия». Тут у меня появилась идея, может, пакеты производить, чтобы иностранным гражданам в Россию отправлять. Вот подарок осетинский в осетинском пакете. И вот неделю две назад мы создали вот эти пакеты. Ну, первый тираж пришел 100 штук, сейчас еще 400 пришел. Еще сейчас должно прийти. Мне очень понравились, много картин было, вообще как вариантов, но надо было выбрать пока две. И мы выбрали картины Битета Алана, наш художник, очень понравились. И к пакету они очень сильно подошли. Пока в магазины не брали, потом мы зашли в один магазин, Валом Билон. И там за день все продались. И уже начали брать. И там, и здесь. Но здесь пока больше продали. Кӕронмӕ бахӕццӕ сабидӕтты хсӕн конкурс «Сегодня звездочка, а завтра звезда». Гала-концерты рӕстӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты йӕ уӕлахиздзаутӕ. Йӕ фӕстиуджыты тыххӕй у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Республикӕйы скъолаагъоммӕ ахуыры уагдӕтты хсӕн сывӕллӕтты конкурс «Сегодня звездочка, завтра звезда»-йӕн уагъд ӕрцыд гала-концерт. Хайад дзы райстой иу курдиатджындӕр сабитӕ, кӕцыты ӕвзарӕн туры рӕстӕджы равзӕрста компетентон жюри. Сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты хсӕн конкурс уагъд цыд мӕйы дӕргъы. Сабитӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕртӕ номинацийӕ: аив кӕсын, хуыздӕр вокал ӕмӕ хуыздӕр кафты номыр. Сӕууон стъалытӕ сӕрттывтой паддзахадон киноконцертон зал Чермены сценӕйыл. Ӕвзонг курдиӕттӕм хуызон рӕсугъд ӕмӕ арӕхстджын ӕххӕст кодтой сӕ номыртӕ. Куыд мадӕлон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй, афтӕ суанг национ ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕмӕ ма гӕрыстӕмӕй цигайнаг кӕфтытӕ ӕххӕст кӕнынӕй дӕр. Сарӕхстдзинад, курдиат ӕмӕ зӕрдӕргомдзинадӕй цымыдис ӕфтыдтой ӕрӕмбырдуӕвджыты. Сабиты цъӕхснаг хъӕлӕстӕ, хъӕлдзӕг кӕфтытӕ ӕмӕ ирд номыртӕ адӕймаджы иузӕрдионӕй никӕй ныууагътой. Все равно ромашки, с кем рядом стоять, все равно ромашки, чьи ласки принимать. кад. Ныййарджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ балӕудысты ӕвзонг курдиатджын сывӕллӕтты фарсмӕ. Номыртӕ се ппӕт дӕр уыдысты цымыдисон, фӕлӕ уӕддӕр иуыл хуыздӕртӕй дӕр равзӕрстой уӕлахиздзауты. Кто же мне подскажет, кто меня научит? Я подарок маме, его. Я понял, ведь счастье, когда помогаешь. Радость всем, всем. Разбудили песенку теплые лучи, и на ветках весело прыгают грачи. Скачут по полям, снегом пополам, песенку веселую напевает нам. Мадзалы кӕрон сабитӕн арфӕ ракодта ахуырады министр Гасситы Натали. Уый схорзӕхджын кодта уӕлахиздзауты дӕр. Я хочу сказать и пожелать нашим звездочкам стать непременно большими звездами, быть здоровыми, счастливыми и обязательно за собой вести множество маленьких звездочек. Я хочу выразить огромную благодарность воспитателям, педагогам по музыке. Хочу выразить большую благодарность родителям, которые помогли нашим воспитателям. Конечно, уже, наверное, определены места и призы, но жюри к нам обратилось. Если какие-то номера в садиках выглядели немножко слабее, чем другие, то сегодня на сцене наши дети раскрылись. Поэтому в ближайшее время еще несколько садиков будут награждены, но уже в Министерстве образования и науки. Мадзал сорганизаци кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад йӕ нысан уыд курдиатджын сабиты рабӕрӕг кӕнын. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Фыццӕгӕм музыкалон скъолайы уагъд ӕрцыд ногазон хыгъдон концерт. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой сӕ хуыздӕр номыртӕ. Кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕххӕст кодтой инструменталон музыкӕ, хор та ирон зындгонд композиторты уацмыстӕ. Классикон ӕмӕ эстрадон музыкӕйы бӕрӕгбон ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта бирӕ хорз тӕлмӕнтӕ. Алы номыры фӕстӕ дӕр хъуыст стыр къухӕмдзӕгъд ӕмӕ уый та чысыл артисттӕн уыд иууыл хуыздӕр лӕвар. Ацы аз 2 октябрӕй фӕстӕмӕ киноконцертон зал Чермен сног кодта уӕрӕсейаг фильмты прокатон ӕвдыстытӕ. Зӕгъӕм, абон дзы ӕвдыст цыд уӕрӕсейаг фильм «Полицейский из Рублевки». Ног азы размӕ фенӕн уыдзӕн уӕрӕсейаг кинотеатрты цы фильмтӕ ӕмӕ мультфильмтӕ ӕвдисынц, уыдон дӕр. Сеансты рӕстӕг ивд цӕуы иудадзыг. Киноконцертон зал Чермены директор Саулохты Константин куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хъыгагӕн фильмтӕм бакӕсынмӕ бирӕ адӕм не рбацӕуы. Киноконцертон залы къухдариуӕгад премьерон фильмтӕ ӕвдисыны фӕдыл контракт адарддӕр кӕндзӕн ӕви нӕ, уый та баст у, бакӕсынмӕ сӕм цас адӕм цӕуы, ууыл. К Новому году, 27 числа, анимационный фильм, мультфильм выходит, это «Три богатыря. Наследница престолов». И фильм Бекмамбетова, Тимура Бекмамбетова, это «Елки последние». Продолжится ли показ после Нового года? Это зависит от того, мы же работаем около 2 месяцев, это зависит от посещаемости фильмов. Это будет ясно где-то после новогодних каникул. Ныр та базонгӕут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ ӕртӕ майданы рамбылдтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Самарайы дунеон турниры. Ерысты хайад райстой 180 богалӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Уӕрӕсейы регионтӕ, Казахстан ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Бронза майдантӕ рамбылдтой Ӕлборты Сӕрмӕт, Нарыкъаты Марат ӕмӕ Тедеты Давид. Спортсменты тренертӕ сты Хъесаты Петр, Багаты Вадим ӕмӕ Шавердаты Руслан. Хъесаты Петры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кастысты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм, фӕлӕ уӕддӕр райгондӕй баззадысты сӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй. Фӕбӕрӕг сты Цхинвалы районы ахуырдзауты хсӕн иууыл хуыздӕр футболон командӕтӕ. Уыдон сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой Цхинвалы республикон комплексон спортивон скъолайы. Чи фӕуӕлахиз, уыдон тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Цхинвалы районы скъолаты ахуыргӕнинӕгты хсӕн уагъд ӕрцыд ногазон турнир мини-футболӕй. Турнир у ӕрвылазон. Ерыстӕ сорганизаци кодта Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕды хъуыддӕгтӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Турнир уагъд цыд Цхинвалы сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъолайы. Кисынч на районы школатӕй иуылдӕр. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕй исынч алыхатт дӕр хайад, кӕй ӕрбасӕмбӕлдӕнч, уый нысан кӕны ӕмӕ кӕрӕдзи кӕй уарзынч, уый тыххӕй дӕр у нысангонд. Ма сӕ сӕрӕнбон бирӕ фыццагдӕр сӕхицӕн, стӕй сӕ хъомылгӕнджытӕн. Ма сӕм ахӕм уавӕртӕ чи кӕны хӕлар. Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕды хъуыддӕгты ӕмӕ спорты фӕдыл хайад ахӕм спортивон мадзал ацы аз ауагъта ӕвдӕм хатт. Уымӕй размӕ та ахуыргӕнинӕгтӕн ерыстӕ уагъд цыдысты шашкӕтӕй, стъолы теннисӕй ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй. Активон хайад исынц алы ерысты дӕр. Ацы аз ауагътам авд хатты ерыстӕ алы видӕй дӕр. Ӕмӕ дзы иууылдӕр хайад исын байдайынц алы скъола дӕр. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын сӕвзӕрсты грамотатӕй, медӕлттӕй ӕмӕ призтӕй. Турниры организатортӕ ма банысан кодтой тӕрхонгӕнджыты хорз куыст дӕр. Футболӕй скъолайы командӕтӕн ацы ерыстӕ хорз фадат сты сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн ӕмӕ командон хъазӕджы курдиат раргом кӕнынӕн. Ӕвзонг хъазджытӕ ӕхсызгонӕй сразы вӕййынц ахӕм ерысты хайад райсыныл. Дыууӕ къуыри размӕ стадионы удӕлухкатӕй кӕмдӕр фыццаг бынат бацахста. Цин кӕнын бойдан сывӕллӕттӕ кӕсын, уадзын бойдан цахӕм соревнованийтӕм ӕмӕ Григоричӕн стыр бузныг тыххӕй арӕх нӕ фӕхонын бойда ахӕм соревнованийтӕм. Турниры фыццаг бынат бацахста Дменисы хъӕуы командӕ, дыккаг Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъола ӕмӕ ӕртыккаг та уыд Зары астӕуккаг скъола. Ерысты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, зынаргъ лӕвӕрттӕ ӕмӕ грамотатӕй. Хицӕн хорзӕх райста иууыл хуыздӕр къулдуаргӕс. Уый ссис Дменисы хъӕуккаг Мамытаты Димитр. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл нымад ӕрцыд Зары хъӕуккаг Коцты Алан ӕмӕ хуыздӕр размӕ бырсӕгыл та Къостайы хъӕуккаг Плиты Алан. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн асӕст. Бонӕй 5 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.